Kum kei thei khong in teh. Kau tawh nung khawm ni mite. Tuni na bang gen nuam i hiam cih leh, Latin ahih kei leh Roman Latin ahih kei leh Roman alphabet. Latin ahih kei leh Roman alphabet a kici pen A panin ah Z dong mal 26 pha. Hih pen alphabet kici. Alphabet kici na, hih A pan Z dong pen nam nih in kikhen. Nam nih in kikhen. Khatna pen ei pau in ah, ei pau in ah ci panin Laimungte, Laimungte ci-in ah, tuate a nihna aw suaksak theite, aw suaksak thei laimalte, aw suaksak theite ci a ni maw? Aw suaksak theite. Laimungte pen bangte hiam cih leh, hih ciamteh masa leng baih zaw. Aw suaksak thei pen bangte hiam? A, E, I, O, U. Tua teng pen aw suaksak thei. Hih teng ahi lo peuhmah pen laimung kici. Laimung kici pen amau Manglai, Mangpau in ah consonant ci. Consonant ci. Hih aw suaksak theite pen Mangpau in ah vowel ci. Vowels ci. Hi na, hih laimung pen hih teng hih A pan Z sung pan A, E, A tawh, E tawh, I tawh, O tawh, U tawh sim lo, consonants kici. Tuate pen en ei pau in ah laimungte ci ang hi, laimungte. Ei Zolai ah hih laimungte tua A pan Z dong pan a A, E, I, O, U a sim lo laimung teng khempeuh banah en ei Zolai ah laimung a dang a kisam pawlkhat om lai ahih manin ah en behlap thuah hi a. Tua bang le behlap thuahte pen bang kici hiam cih leh laimung thuap kici. Laimung thuap. Laimung thuap i cihte pen Mangpau in ah double consonants kici. Hih laimung thuapte pen bang teng hiam cih leh K H, N G, P H, T H. Bang hang a hih teng thuap lai na hiam cih leh K hi leh ka, kei cih khawng kithei napi in, khua cih bang hi nuam leng hi thei lo zel ei ciam maw. Khua pen K U A kua ci leng, K U A ci leng kua hong hi thei a. Tua ciang khua hi a thei ne K H kisam. Hih H lah consonant, vowel hi lo, aw suaksak thei lo. Tua man laimung kithuap kisam. Kawl lai thei vive nente K pen ka aw hi na, kha aw om lo vai ve. A B C sungah kha cih om thei lo. A om thei ne a K H kha hong suak ve. Chris i cih dan ne. Tuate en bek leh na aw hi na, nga aw om lo vai ve. Nga, ngiah cih khawng om lo vai ve. Tua man a nga khawng, ngiah khawng, ngia in va sa a man hi cih khawng i an te en bek tawh kia thei lo ve, N G hi. Tua bang a consonants nih a kithuap i neih kei leh i aw cing thei lo. Tua leh en hi teng i buak tawm kul. P ci cia pa, pa. A yang pha om lo zel le, pha. Pha om lo ve man a P H, pha hong hi ta. T ciang a ta, ta in a tha om lo. Tha cih khawng ki an nuam leng, thu cih khawng om thei lo. Tua man a T H a kibawl ahi ve maw. Hih pen double consonants kici na, en Zolai a ei i neihsa, a omsa A pan Z dong a consonant banah hih teng a kithuap, consonant kithuap, laimung kithuap i bawl lo ve na, ei a i Zolai piang thei lo. Tua pen, hih teng pen laimung hi.